Merhaba. Bugün yine önemli konulardan biri olan birim testi, gavurların deyimiyle unit testi inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Birim testini anlamak için gelin şu örneğe bir göz atalım. Mesela bir itfaiye kamyonu düşünelim. Bu kamyon birden çok parçadan oluşmaktadır. Her parçanın bir işlevi varken hepsi ayrı ayrı üretilip sonra aracın montajı sırasında belli bir sıra ile bir araya getirilir. Mesela tekerlekler, merdiven ve motor ayrı ayrı birimlerdir. Şimdi tekerleğe yakından bakacak olur isek, onun da kendi içinde parçalardan oluştuğunu görebiliriz. Ama şimdi o kadar derine inmeyelim. Tekerleği basit olarak inceleyelim. Tekerlek üzerinde tekerleğin araca bağlanmasını sağlayan bir bölümün olduğunu görebiliriz. Bu birim tekerlek için bir bağımlılık oluşturmaktadır. Şimdi bir saniye düşünürsek, eğer biz tekerleğin bu araca bağlandığı bu bölümü çıkartabilir yapmaz isek, o zaman tekerlek ile ilgili bir değişiklik yapmamız gerektiğinde, mesela patladığında veya kışın kış lastiğine geçmemiz gerektiğinde bu işi çözmemiz zor olacaktı veya bir tekerlek için aracı değiştirmemiz gerekecekti. İşte bu çok büyük bir problem olabilirdi. Demek oluyor ki eğer biz birimlerimizi değiştirilebilir yapar isek, ihtiyaç veya zorunluluk durumlarında birimlerimizi rahatça değiştirebiliriz. Bu duruma gevşek bağlantılı yani loosely coupled denir. Bu ilke ile geliştirilen uygulamalar ihtiyaç halinde yeni parçalar ile değiştirilebilir ve veya geliştirilebilir. Ek olarak yine bu ilke ile geliştirilmiş olan birimler ana yapının dışında da test edilebilirler. Mesela tekerlek için baktığımızda tekerleğin araçtan sökülmesinden sonra başka bir alet yardımı ile rot balans ayarı yapılabilir. İşte tam bu işleme birim testi yani unit test adı verilmektedir. Bu sayede bir birimin diğer birimlerden etkilenmeden tek başına test edilebilmesi sağlanmış olur. Bu şekilde birimin kendi içindeki problemler çok rahat fark edilebilir. 2. Birimin yapmayı vaat ettiği bütün özellikleri gösterip göstermediği yerine takılmadan kontrol edilebilir. 3. Üretim hataları rahatça bulunabilir. 4. Birimi tek başına test ettiğimiz için çok hızlı şekilde test edilmesi mümkün olabilir. 5. Test sırasında herhangi bir bağımlılık kullanılacak ise bu bağımlılıklar sahte bağlantı araçları yani mock objects ile farklı senaryolar oluşturularak test edilebilir. Özet olarak birim testi bir birimin bir veya çoğunlukla birden fazla test senaryosu ile test edilmesine denmektedir. Bu testte sadece tek bir birim test edileceğinden dolayı diğer bütün bağımlılıkların sahte bağlantı araçlarıyla geliştirilmesi gerekmektedir. Böylece sadece o birim test edilebilir. Başka bir açıdan baktığımızda ise bir birimin birim testiyle test edilmesi için bağımlılıklarının gevşek bağlantılı olması gerektiği görülmektedir. Şimdi isterseniz birim testinin faydalarına kısaca bir bakalım. 1. Sadece ilgili birim test edildiği için görece basittir. 2. Testler hızlıca çalıştırılabilir. 3. Doğru tanımlanmış süreçlerde ve doğru yazılmış birim testleriyle hatalar development zamanında belirlenebilir. 4. Birim testleriyle kodun ne kadarının test edildiği rahatlıkla belirlenebilir. 5. İstenilen bütün senaryolar simüle edilerek oluşturulabilir. 6. Önceden yazılan birim testleri sayesinde kod üzerinde yapılan değişikliklerin neleri etkilediği ve veya bozduğu geliştirme anında belirlenebilir. 7. Kodun yayınlanması öncesinde çalıştırılacak olan birim testleri sayesinde kodun büyük ölçüde hatasız olarak ortama yayınlanması sağlanabilir. Birim testleri için bu detayları verdikten sonra bir sonraki bölümde C# ile
.NET Core tarafında nasıl birim testi yazabileceğimize bakacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.